Hai guys, ketemu lagi. Aku Tamima. Aku tuh tadi lagi baca, terus ada paketnya mainan. Ini tapi besar banget. Kita buka. Tadi aku suka banget. Aku harus minta tolong. Mama. Ya. Susah banget bukanya. Nah, gitu. Pakai gunting mah. Aduh, susah. Udah kebuka nih. Kita lihat. Ini. Aduh. Susah. Sebentar. Itu ada aduh, dapat ini dia tinggi ini, tingginya segini, rambutnya panjang banget sampai ke sini, ada sisir, ada cepit-cepit, ada rambut lucu. Cantik banget. Rapunzel, turunkan rambutnya. Suka hatiku. Wow, kemasan. Aduh, itu gunting bagian. Mama, ada ininya banyak banget loh. Mama, bang iniin dong. Wah, banyak banget tuh, lihat. Jeng jeng, ini dia. Halo. Rambutnya. Ini rambutnya, kita lihat dulu. Ada rambut juga. Ada warna pink, ada warna ungu. Jatuh sisirnya. Sisirnya ada lope. Dan ini ada cepitnya warna matahari. Bunga deh. Kalau Amin dapat hadiah, Amin janji akan rajin belajar ngomong gitu. Ya. Sendiri. Kalian harus rajin belajar kalau mau beliin mainan. Soalnya tadi aku belajar, terus tiba-tiba langsung datang. Jadi aku langsung cepet-cepet. Ya kan, Mah? Aduh, Mah, ini masih ada barang-barang nih. Jadi Rapunzel udah punya sisi sendiri. Kalau rambutnya cantik deh. Ada jatuh Rapunzelnya. Cantik, aku suka. Satu lagi.
aja barang-barangnya. Barang-barangnya ini rambut lagi, jepit, sisir, dan pinselnya. Udah, lihat ini, tuh. Jadi gitu ceritanya. Bye.